Ner mal kɛ nhiam. Dee ram mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛŋut kän kɔn ni wee rɛy ruac ɛn banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nuŋ kɛ kä Nuer Online TV, dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛ ruac ɛ ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Kɛ nhiam, banɛ ruac ɛ kɛ tin tuɔɔk kiɛ kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni kiɛ nasin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Gambela. Ca thiec kulɛ nööŋ nɛ gaat Gambɛl ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn bar rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛlɛ? Ɛn cäŋ ban lɛr mi liŋ kɛ jɛ, ɛ cäŋ 29 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa kɛɛl kɔn diaal. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ni wä Gambela, tëë kɛ rik ti ŋuan ti lɛr rɔ̱diɛn thi̱n. Ɛn thur nɛmɛ mi guic ɛn ɛmɛ, jɛn thur bi lɛ pay näk, kɛ cäŋ 27 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn thur nɛmɛ, thur mi guic ɛn ɛmɛ, ɛ jɛn thur bi lɛ dan, ɛ ca moc kɛ riɛk kiɛ ca cok ca kɛ bar. Gua̱a̱th mi ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k kɛ wä kä ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Kɛ nɛy ti cop kɛ 35 ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kä ri̱wdiɛn diaal kɛ mɛn. Ɛn thur bi lɛ mɛ, jɛn thur bi lɛ ca bar, ɛ bɛr. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan liŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn thiecɛ dan ca liŋ gua̱a̱th mɔ, ɛn ɣöö ɛŋu mi jiɛn ŋuɛ̈ni kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela, ɛ bi kɛn wä wi̱ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ ŋuɛ̈ni diaal ti ŋuan ti la gaat Gambela cikɛ jiɛn. Ci ri̱wdiɛn kɛn diaal ci kɛn wä kä Libya, ti la gaat Gambela, ti bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec, ku thiec la ɣöö nɛnɛ. Dee ra thil malä rɛy wec kä Gambela, dee gaat, dee kɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Gambela. Kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn in jiɛn. Ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni Nuääri. Rɛwdɛ, dee ra buɔth rɛy wec kä Gambela, ɛ mɛn jakä kä ja̱ jiɛn kɔ ci kɛn bi te rɛy wec kä Gambela. Ɛŋu mi jiɛn kɛ ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Gambela, bi kɛn wi̱n ti kɔ̱kiɛn, kä bikɛ wä cuc thi̱n. Dee kɔn thiec ɛ diɔ̱ɔ̱c ɛ nyɔk ɛ kɛnɛ. Dee ra thil lätni rɛy wec kä Gambela, kɛ ɣöö tëëkɛ gaat ti ci thuɔ̱k rɛy duël gɔ̱rkä, ti thil lät ti kɛn lät kɛn kɛn kɛ jek. Kɛn gaat ɛ tɔ̱ la raan a go̱r ɛn ɣöö bɛ wä, bɛ jiɛn, bɛ rɔ, bɛ wä dɔɔr, mi dɔ̱ŋ bɛ wi̱cdɛ bɛ lɛ wä naŋ thɔŋ mi dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä jek la̱t thi̱n. Cäŋ ɛ Manuel Wek. Kɛn diɔ̱k ɛ ti ɛ wä nhiam, dee ka kɛn in kɔn tin jak kɛ gaat Gambela kɛ ɣöö bikɛ jiɛɛr ɛ wec. Duɔ̱ɔ̱p in diɛn jiɛn naath kɛ jɛ mɔ. Ɛn Gambela rik ti ŋuan tekɛ thi̱n ciek mi nɛn jiɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ciɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö bi riɛk bɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kiɛ ba Nuɛr ba kɛ näk. Duundɛ ɣöö thilɛ päär rɛy wec kä Gambela, kä ni tin kɔn ti la Nuɛri. Kɛ ɣöö gaat Nuɛr ti ŋuan cikɛ thuɔ̱k duël gɔ̱rkä, kä ri̱wdiɛn bä thilɛ kɛ lät kɛn diaal. Ɛn ɛmɔ jakä gaat kä ɣöö bikɛ jiɛn dee wec. Ɛ nyɔk, kä Nuɛr in kɔn te rɛy wec kä Gambela thilɛ kä mal kamnikiɛn, thilɛ kä mat kamnikiɛn. Cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl, mi jak gaat tin la ŋuɛ̈ni kä Gambela, bikɛ jiɛn rɛy wec, bi kɛn wi̱ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi ci naath diɛɛr kɛ tëkdun la naath la kɛn jiɛn. Kɛn ti dee ka ŋuani ti dee kɔn kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn kɛ guic kɛ jɛ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri rɛy wec kä Gambela, ci mi ci kɔn thiec mɛ canɛ guic gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kɛn gaat Gambela ti ŋuan jiɛn kɛ rɛy wec kä Gambela. Ri̱wdiɛn la kɛn manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn la kɛn ka bɛny piny bikɛ wi̱n ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th mi bikɛ wä cuc thi̱n ce̱tkɛ mɛn ti Libya. Ɛ lo̱ kɛn wä kɛn kä Europe. Ɛ kɛn ŋäni cop kä Europe tëëkɛ gua̱a̱th mi la na wi̱i̱ a ka̱p kɛ thi̱n. Ba yɛ kɛp ɛ lo̱o̱k yɛn ɛ ti jiäk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba yɛ moc kɛ riɛk. Tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni Nuääri ti la ŋuɛ̈ni ti jiɛn kä Gambela tëëkɛ rɛy ti jiɛn ɛ tämɛ rɛy wec kä Libya. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cakɔ kɛp in wi̱ni ɛ rebel tin kɔn la rebel Libya. Kä ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛn ji̱ Libya la kɛn naath la kɛn ka näk. Nɛmɛ ɛ lɛr kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic ɛn gɔaa nɛy tin kɔn ti di̱t kɛ kui̱ gaatkiɛn ti kɔn in jiɛn. Ɛ nyɔk ri̱w gaat ti tiɛɛni kɔ̱kiɛn ci kɛn wä kä tap, ci kɛn wä kä kɔaŋ. Mi nyuuth ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛc. Kɛn gaat ti kɛn gaat kɔn la kula jiɛn bi raan bɛ wi̱cdɛ cuɔ̱ŋ dɔɔr kɛ ɣöö ci family du kiɛ ji̱ dhuaarun ci kɛn ɛ diɛɛr kɛ ji̱. Bi wi̱cdɛ cu cuɔ̱ŋ dɔɔr dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ yiëëdɛ bɛ jɔɔr rɔm bi rɔɔdɛ wä luäŋ kɛ lät kä gua̱a̱th ɛnan ci wä thi̱n. Ku riɛk lɛ la ɣöö nɛnɛ kɛn gaat kɔn jiɛn jiɛn kɛ rɛy wec kä Gambela kɛ cuɔ̱c ɛnan nɛn kɛn gua̱a̱th ɛmɛ la raan nhɔk ni ɣöö bɛ lɛ wä cuc wecdɔ̱diɛn. Nɛmɛ dee ra thi̱k kä kɔn diaal ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambela mi ŋuɛ̈tni ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ jiɛn kɛn kä bi go̱o̱r cuc wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ɛŋu tuɔɔkɔ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cäŋ 24 pay 3 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal.